Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya kasihi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita diberi oleh Allah peluang dan kesempatan untuk menambah lagi ilmu pengetahuan kita, yang pada pagi ini kita akan belajar satu tajuk yang cukup menarik, yaitu hijrah dari muqallid kepada muttabi'. Hijrah daripada muqallid kepada muttabi'. Pertama-tama Ustaz ingin bacakan sebuah hadis yang dinilai sahih oleh pakar hadis Syekh Nasaruddin Albani, yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani. Hadisnya pendek saja. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalul muhajirin man hajara ma nahallahu anhu. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik orang yang berhijrah adalah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis sahih riwayat Imam At-Tabarani. Sebelum membahas topik ini lebih lanjut, bagus juga kalau Ustaz sebut secara bebas makna tiga perkataan tadi. Hijrah dari muqallid kepada muttabi'. Ada tiga istilah yang perlu diperjelaskan terlebih dahulu sebelum kita masuk topik ini. Hijrah maknanya berpindah. Meninggalkan. Itu makna hijrah. Ada orang meninggalkan Singapura, berhijrah ke Johor. Ada orang hijrah dari Batam, berpindah ke Kuala Lumpur. Sebagaimana hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Mekah, meninggalkan Mekah menuju ke Madinah.
Itu makna hijrah. Yang menurut bahasa, hijrah maknanya tarkul ula lisaniyah. Meninggalkan yang pertama menuju kepada yang kedua. Cuma kita mesti tahu hijrah terbagi dua. Ada namanya hijrah hissiyah. Hijrah physical. Meninggalkan Batam, pergi menuju ke Malaysia. Badan yang berpindah. Hijrah yang kedua, hijrah ma'nawiyah, iaitu hijrah sikap. Dari sikap atau sifat yang tidak elok, menjadi sifat dan sikap yang elok. Meninggalkan sifat malas, lalu rajin. Dia termasuk hijrah ma'nawiyah, hijrah sikap. Daripada pengotor kepada pembersih. Dan yang paling utama, hijrah sikap ini meninggalkan syirik, menuju kepada tauhid. Meninggalkan riya kepada ikhlas. Meninggalkan amal-amal bid'ah menuju kepada amal-amal sunnah. Okey, itu hijrah. Maknanya berpindah. Hijrah terbagi dua. Hijrah hissiyah, hijrah physically, dan hijrah ma'nawiyah, hijrah sikap. Bila dua hijrah ini kita compare, kita banding-bandingkan, yang paling utama adalah hijrah ma'nawiyah, hijrah sikap. Bukan hijrah physically. Okey. Kita berpindah kepada muqallid dan muttabi'. Muqallid diambil dari kata taklid. Perkataan taklid membawa makna mengikut seseorang tanpa usul periksa. Apakah ada dalil atau tidak ada dalil, ikut saja. Itu maknanya taklid. Orang kita Melayu selalu sebut dengan taklid buta. Dalam bahasa Arab, taklid itu adalah tali yang diikat pada leher lembu, lalu tali tersebut dicucuk pada hidungnya, lalu lembu itu pun ditarik talinya. Tali yang dikalungkan pada lehernya, lalu dibawa kepada hidung, lalu ditarik oleh pengembala. Itu sebabnya orang yang bertaklid selalu disebut dengan bagaikan lembu yang dicucuk hidungnya. Dia ikut saja. Dan dia tak pernah tanya kepada pengembala, awak hendak bawa aku ke mana? Tak pernah tanya. Pokoknya dia ikut saja. Asal perkataan taklid itu dia. Leher yang dililit dengan tali dibawa ke hidungnya, lalu ditarik. Itu taklid.
orangnya dipanggil mukallid. Seperti Islam, orangnya Muslim, iman. Orangnya mukmin, ihsan. Orangnya muhsin, ikhlas. Orangnya mukhlis. Jadi mukallid diambil dari kata taklid. Nah, satu lagi, muttabi'. Muttabi' pula berasal dari kata ittiba'. Ittiba' pula mengikut juga. Tapi mengikut berdasarkan dalil. Mengikut berdasarkan dalil. Nah, orangnya pula dipanggil muttabi'. Kita dah belajar panjang lebar tentang ittiba' di dalam buku ini. Ittiba'ur Rasul, ikut Rasul, dia ada 6 jenis. Ada menyangkut sebab, ada menyangkut jenis, ada menyangkut bilangan, ada menyangkut tempat, ada menyangkut masa. Sila baca buku ini. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa. Dari kata ittiba maka muncul istilah muttabi. Muttabi itu orangnya. Kalau mukallid, orang yang ikut tanpa usul periksa, ada dalil ke, tak ada dalil ke, dia ikut saja. Muttabi pula mengikut juga. Tapi dia tahu bahwa apa yang dia ikut itu ada dalilnya, ada hujahnya dari Quran dan Sunnah. Nah, dalam hal ini, muttabi lebih tinggi derajatnya di sisi Allah daripada mukallid. Okey. Setelah kita memahami makna perkataan hijrah, mukallid, muttabi', rupanya kita kalau ingin menjadi orang yang diridai oleh Allah, kalau ingin agar amal ibadat kita, akidah kita diterima oleh Allah sebagai amal soleh, kita mesti berhijrah daripada mukallid pada muttabi. Berapa banyak dari kalangan umat Islam yang hanya ikut amalan nenek moyang? Asal nenek moyang buat zaman dahulu, ikut saja. Enggan untuk berubah. Sampai ada satu istilah, biar mati anak, asal jangan mati adat. Adat itu dituruti terus. Walaupun nenek moyang mereka tidak mampu untuk mendantangkan mana ayat Quran, mana hadis Nabi, kepercayaan dan amalan seperti itu, tapi mereka ikut saja. Karena terlalu fanatik, terlalu ta'assub. Itu sebabnya imam-imam mazhab kita selalu berkata, aku tidak reda orang ikut aku sehingga mereka mengetahui apa dalil yang aku gunakan. Nah, itu dia guru yang betul. Itu sebabnya bila ada yang follow ajaran Uday, Uday sangat larang, jangan follow semata-mata follow. Jangan ikut semata-mata ikut. Tapi dengar dengan hujah-hujah, dalil-dalil yang Uday sampaikan. Bukan hanya dalam bentuk ucapan, malah dalam bentuk tulisan. Baca buku.
Itu sebabnya pagi tadi ada yang tanya, Pak Ustaz, semalam Pak Ustaz ada sebut 7 vitamin salt. Ustaz hanya baru sebut 6 daripadanya. Apa dia yang satu lagi? Setelah Ustaz baca, Ustaz baru teringat. Satu daripada yang 6 itu tambahannya sabar. Salat, saum, silaturrahim, as-sidqu, sohbatus salihin, as-sabru, sabar. Lalu Ustaz pesan kepada yang bertanya, tolong lihat surat wasiatku. Tolong lihat kitab yang Uday tulis, wasiatku. Semua ada di situ. Itu maknanya dalil. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira itu sudah jelas. Kita langsung saja kepada muka surat 71. Taklid dan ittiba. Islam adalah agama yakin, bukan agama sangkaan. Islam agama ilmu, bukan agama warisan atau ikut-ikutan. Maka atas dasar inilah mengapa Islam sangat melarang umatnya mengamalkan sikap taklid secara membuta tuli, dan sebaliknya menganjurkan umatnya agar ittiba, karena ittiba maknanya mengikuti dengan penuh kesadaran. Pagi tadi Ustaz dapat pertanyaan yang datangnya dari jauh, daripada Sarawak. Beliau bertanya, Pak Ustaz, betulkah ada salatul khusama? Salatul khusama ini ringkasnya, konnya salat 4 rakaat. Kalau siang boleh 4 rakaat, 1 salam. Tapi kalau malam 2 rakaat, 2 rakaat, 2 salam. Rakaat pertama baca Fatihah ayat ini sekian kali, atau surah ini sekian kali. Begitu juga rakaat kedua, ketiga, keempat. Kegunaan salat khusama ini supaya kita bila ada dosa kepada orang lain, orang tempat kita melakukan dosa itu, dia tidak akan tuntut kita nanti di depan mahkamah ilahi di akhirat. Dia tidak akan tuntut bila kita buat salat khusama. Panjang ceritanya. Ustaz jawab, salat khusama hukumnya bid'ah. Lalu Ustaz tanya, mengapa? Pertama, salat adalah ibadat. Ibadat mesti ittiba. Ittiba'un Nabi, ittiba'un Rasul. Dan salat tersebut tidak pernah disuruh oleh Nabi. Maknanya dia telah mereka-reka ibadat baru. Sedangkan syarat ibadat diterima selain ikhlas, mesti ikut suruhan atau arahan Nabi. Ada jemaah lain yang komen,
Saya tak pernah dengar namanya salat khusama ini. Lalu Ustaz pun komen. Ustaz pun sebenarnya tidak cakap macam itu juga. 40 tahun belajar agama secara formal. 3 universiti Islam telah kita lalui. Malah 4. Universiti Islam Pekanbaru, Universiti Islam Jakarta, Universiti Islam Madinah, Universiti Islam Riyadh. 40 tahun belajar secara formal. Tak pernah jumpa adanya salat khusama. Lalu yang bertanya kata, saya dah beritahu Pak Ustaz kepada grup dan dia tuduh saya Wahabi. Sedih kita. Sesuatu yang ada dalilnya, pokoknya apa yang tak sesuai Wahabi, Wahabi, Wahabi. Supaya orang lari daripada dalil. Na'udzubillah min dzalik. Bukan Ustaz reka-reka. Itu betul-betul terjadi pagi ini. Coba tengok betapa mendarah mendaging sifat taklid itu. Ayat yang pertama yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua kita tahu adalah Iqra. Bacalah. Ayat tersebut mengisyaratkan agar kita umat Islam hendaklah banyak membaca, banyak menyelidik dan menimba ilmu pengetahuan. Setiap individu muslimah mestilah rajin membaca. Bukan sekadar menerima atau menampung hasil bacaan orang lain. Lebih-lebih lagi dalam hal yang ada kaitannya dengan selok-belok agama, akidah dan ibadat. Banyak baca. Kepada yang bertanya tadi tentang salat khusama, saya sedih Ustaz dengan grup. Ustaz kata, jangan fras. Sabar. Dan terus bersabar dalam berdakwah. Ustaz, apabila tidak sabar dalam berdakwah, dah lama berhenti dah, sejak tahun 80 lagi. Dihantam dari kiri, kanan, depan, belakang. Kita dituduh sebagai sesat. Tapi besar hikmahnya. Ketika itu Ustaz mula menulis nota demi nota setiap pelajaran. Apa hasilnya berkat kesabaran? 40 tahun kemudian, 2020, Ustaz memiliki antara lain sekitar 40 ke 50 kitab-kitab agama. Semuanya adalah compile daripada nota-nota yang selama ini kita buat. Di situ kesan kesabaran. Jangan give up. Jangan merajuk. Sebagaimana yang Ustaz sebut semalam. Orang yang mempunyai ajaran tidak ada dalil berani menyampaikan. Arqam umpamanya. Syiah umpamanya. Tarikat-tarikat sesat umpamanya. Mereka berani menyampaikan ajaran padahal tidak ada hujah, tidak ada dalil. Mengapa kita tahu ada hujah Quran dan Sunnah? Kita takut? No way. Kita ada Allah yang akan melindungi kita. Allah berjanji pada surat Muhammad ayat yang ke-7. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Bila kamu tolong agama Allah, Allah akan tolong kamu dan Allah akan teguhkan pendirian kamu.
Nah, itu sebabnya kata Ustaz, puan jangan fras. Sila lihat ayat 200 dari surat Ali Imran. Ayat yang terakhir. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Orang-orang beriman, bersabarlah. Isbiru wasabiru, terus bersabar, jangan berhenti bersabar. Jadi bukan sabar saja, tapi terus bersabar. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru wartabitu, dan waspadalah kamu terhadap musuh-musuhmu, dan bertakwalah kepada Allah. Mudah-mudahan kamu beruntung. Itu janji Allah. Dan Allah tak pernah mungkir janji. Allah Subhanahu wa taala berjanji melalui lisan rasulnya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, muttafaqun alaih. Apa kata Nabi? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Siapa yang Allah inginkan agar dia jadi orang yang baik-baik, niscaya Allah dorong dia mendalami selok-belok agama. Tafaqquh fid din. Ini dia lambang tema dakwah Uday. Majlis Tafaqquh fid din. Malah kita namakan grup kita Tafaqquh fid din. Grup untuk mendalami selok-belok agama. Takkan kita tak mau dipilih oleh Allah menjadi orang yang paling baik. Tapi syarat untuk jadi orang yang paling baik, kita mesti dalami selok-belok agama. Bukan dengan cara bertaklid, tapi dengan mengetahui dalil dan hujahnya. Kita memang disuruh agar mematuhi apa yang kita dengar. Tetapi itu tidak bermakna kita mesti mengikuti semua yang kita dengar. Ini dia ayatnya. Ustaz selalu ulang-ulang ayat ini. Ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar, lalu mereka ikut mana yang lebih baik. Mereka lah yang akan mendapat hidayah, dan mereka lah orang yang berakal. Ringkasnya ayat ini, syarat untuk mendapat hidayah, syarat untuk diklasifikasi sebagai orang yang berakal dan mendapat berita gembira, ada dua syarat. Banyak mendengar nasihat, mendengar tazkirah, mendengar ceramah. Tapi bukan semua yang kita dengar kita kena ikut. Diikuti dengan fayattabi'una ahsanah, lalu mereka ittiba mana yang lebih baik. Makna ittiba mana yang lebih baik, ikutlah mana yang lebih kuat dalilnya. Bukan berdasarkan siapa yang bercakap, tapi berdasarkan kekuatan hujah dan dalil. Ayat di atas menyimpulkan bahawa ada dua sifat yang mesti dimiliki oleh seseorang agar dia mendapat busyra, iaitu berita gembira, dia dapat hidayah, iaitu petunjuk, dan tergolong ke dalam golongan ulul albab, iaitu orang yang berakal. Pertama, gemar mendengar, maknanya suka tambah ilmu, sebagaimana sikap para ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian serta para pemirsa. Terus ingin menimba ilmu, terus ingin mendengar.
Ustaz bersyukur banyak komen daripada jemaah. Pak Ustaz, terima kasihlah dengan pencerahan bertambah ilmu agama kami daripada dulu-dulu. Dulu kami leka, Pak Ustaz. Rupanya banyak yang kami belum tahu lagi. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian serta para pemirsa, kalau ibu-ibu yang latar belakangnya bukan agama, bukan belajar agama khusus, walaupun kita ada master, PhD, profesor, tapi bidang kita lain, mungkin wajar-wajar sajalah dikatakan dengan mendengar ceramah seperti ini akan bertambah. Malah Ustaz berani mengatakan, ini nih yang punya diri, dah belajar secara formal 40 tahun dari sekian universiti Islam, pun merasa kurang selalu. Bila kita baca kitab yang lain, ada saja yang kita baru dengar, yang kita belum tahu. Allahu Akbar. Macam itulah. Sebabnya kata Imam Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, memasukkan ilmu ke dalam minda, memasukkan ilmu ke dalam minda tak sama memasukkan sampah ke dalam tong sampah. Tong sampah, bila kita masukkan sampah demi sampah, ada tak masanya, limitnya, batasnya, tak boleh dimasukkan lagi karena telah penuh? Ada tak bila sampah? Yes. Tapi kata Sayyidina Ali, berbeza dengan memasukkan ilmu ke dalam minda. Semakin kita masuki ilmu-ilmu baru, minda kita merasa semakin kosong. Semakin kosong. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut, kita belajar tafsir Al-Quran, baru akan tamat juz 1 dan juz 30. Kita tamatkan lebih awal. Kemudian juz 1, tinggal 2 pelajaran lagi, juz 1. Kita akan pindah ke juz 2. Juz 2 belum masuk lagi. Maknanya ilmu kita tentang Al-Quran baru 2 juz daripada 30 juz. 28 juz lagi kita belum faham. Allahu Akbar. Itu sebabnya kata Imam Ahmad Ibnu Hanbal memasukkan ilmu tidak sebagaimana memasukkan makanan dan minuman ke dalam mulut. Kata beliau, manusia berhajat kepada makan dan minum cukup 2 kali atau 3 kali dalam sehari. Breakfast, lunch, dinner. Tetapi manusia berhajat kepada ilmu sebanyak turun naiknya nafas. Tak dapat dihitung. Begitu keperluan kita kepada ilmu. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, orang-orang dalam neraka nanti menyesal sebagaimana yang diceritakan oleh Allah dalam surat Al-Mulk. Apa kata orang dalam neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir. Penduduk neraka berkata, wa qalu, kalaulah dulu kami di dunia suka mendengar
dan mau gunakan akal, sudah tentu kami tidak akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Itu ayat 10. Kata-kata siapa? Penghuni neraka. Apa yang mereka kesali? Karena dulu tak suka mendengar, tak suka mencari ilmu, dan tak mau gunakan otak. Disebut. Lalu apa kata Allah pada ayat yang ke-11? Ayat berikutnya. Fa'tarafu bidzambihim. Mereka mengakui akan dosa-dosa mereka. Rupanya dosa orang yang tak suka mendengar dan menambah ilmu. Rupanya dosa orang yang tak mau gunakan akal. Apa di antara contoh orang yang tak mau gunakan akal? Sanggup ratusan ringgit tuition anak untuk matematik, geografi, dan ilmu-ilmu lainnya. Ilmu-ilmu akademik. Tapi tidak tuition anak-anak ilmu akidah, ilmu ibadah, ilmu akhlak. Padahal pelajaran kita beberapa hari yang lalu, Yakub tanya pada anaknya, apa yang kamu hendak makan nak nanti bila ayah sudah mati? Atau apa yang kamu akan sembah nak setelah ayah nanti mati? Kurang akal. Kalau anak-anak tidak cemerlang dalam SPM, dalam UPSR, paling-paling fail, gagal, tidak lulus dalam ujian mereka. Tak fikirkah apa nak jawab anak-anak nanti bila ditanya mukar wa nakir dalam kubur? Man rabbuka? Tuhan tak kenal. Wa man nabiyuka? Nabi tak kenal. Hadis tak kenal. Wa ma imamuka? Apa panduanmu? Quran tak dibaca, tak difahami. Ustaz bukanlah anti pelajaran akademik. Anak-anak ustaz semua belajar akademik. Belajar komputer, kursus English. Tapi in the same time, belajar agama. Ini buku-buku ini mereka yang tolong ibunya untuk edit. Maknanya mereka Ustaz warisi untuk teruskan. Teruskan kitab-kitab yang Ustaz tulis. Semuanya tentang agama. Oleh sebab itu, jangan leka. Sebelum atau selagi hayat di kandung badan, mesti berusaha ke arah itu. Okey. Ustaz kira kesimpulannya boleh kita baca sendiri. Cuma Ustaz ingin teruskan. Oh, rupanya banyak muka suratnya. Nah, sekarang Ustaz ingin masuk ke muka surat 77. Tilawah dan qiraah. Ini satu istilah lagi. Walaupun tilawah dan qiraah mempunyai persamaan makna, yaitu membaca, namun tilawah mempunyai makna lebih secara tersirat yang tidak terdapat pada qiraah. Ini kelebihannya bahasa Arab. Itu sebabnya Ustaz baca minggu yang lalu. Satu saranan. Kalau hendak kawin, jangan kawin dengan wanita yang pakar bahasa Arab.
sedangkan awak tidak tahu bahasa Arab, akan bermasalah. Kita boleh setuju, boleh tidak setuju. Ini apa yang Ustaz baca. Lalu tertarik. Apa yang dia maksudkan? Coba dengar baik-baik. Rupanya ada pengajaran di situ. Dan ada kaitan dengan pelajaran kita tentang tauhid. Ringkasnya, pada suatu hari suami katakan seperti biasa kepada isteri. Seperti biasa, suami yang sayangkan isteri akan berkata, Ana uhibbak. Ana uhibbak. I love you. Aku sayang kamu. Istrinya yang pakar bahasa Arab ini masam mukanya, langsung pergi ke dapur. Suaminya heran. Bukan bangga, bukan ceria, bukan membalas dengan Ana uhibbuka aidan. I love you too. Dengan masam muka, dia langsung pergi ke dapur. Lalu suami bertanya, Limadha? Mengapa aku cakap macam itu engkau tak suka? Coba dengar pertanyaan isteri. Abang ada perempuan lain ke? Bahasa kita, abang ada perempuan lain ke? Tidak, sumpah, tidak. Abang tahu tak? Ma'ana ana uhibbuk. Aku sayang padamu. Itu bermakna abang ada wanita lain yang abang sayangi. Sepatutnya abang kena cakap, Iyyaki uhib. Iyyaki uhib. Hanya engkau yang aku sayangi. Ini sama dengan mengapa dalam surat Al-Fatihah kita sebut Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya engkau saja yang kami sembah. Hanya kepada engkau saja tempat kami memohon. Dia tak sama dengan na'buduka wa nasta'inuka. Sebab dalam bahasa, Ustaz buat contoh. Saya makan nasi. Betul makan nasi? Beza tak dengan hanya nasi yang saya makan? Beza. Saya makan nasi, memang makan nasi, tapi tidak menafikan saya juga makan lauk pauk, sayur mayur, ulam, dan. Saya makan nasi. Tapi beza dengan hanya nasi yang saya makan. Memang nasi saja. Itu maksudnya. Hanya engkau yang kami sembah. Kita tidak menyebut kami menyembah engkau. Bila kami menyembah engkau, dia membawa makna kita juga menyembah selain Allah. Okey, ini selingan saja. Dia ada pemahaman macam itu. Itu sebabnya untuk menafsirkan Quran, orang tersebut mesti faham kaedah bahasa Arab. Sebab Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Jadi berbalik kepada tilawah dan qiraah.
Walaupun sama-sama membawa makna membaca, tapi tilawah membawa makna kita baca, kita ikut. Kita baca, kita yakin. Oleh sebab itu tilawah hanya untuk Al-Quran sahaja. Sebabnya tidak cukup Quran dibaca, lalu kontennya apa yang kita baca kita tidak ikut dalam kehidupan sehari-hari. Wala taqul lahuma uff. Si anak baca, jangan kamu katakan kepada ibu bapakmu. Wala tanharhuma, jangan kamu hardi ibu bapakmu. Ayat Quran dibaca, tapi terus tiap hari menyakitkan hati ibu bapa. Terus saja berkata kasar pada mak bapak. Terus saja membentak mak bapak. Contoh. Sedangkan qiraah lain. Qiraah kita baca sesuatu yang kita ada hak untuk mengikuti, percaya atau tidak. Kita ada hak. Contoh, baca surat khabar. Baca WhatsApp. Baca buku-buku biasa. Kita tidak percaya atau tak percaya, mau ikut, tak mau ikut, apa yang kita baca, kita ada hak. Itu makna qiraah. Tetapi tilawah, kata ulama tafsir, dia membawa makna ittiba'. Ittiba'. Nah, datang lagi istilah muttabi' tadi. Kita ikut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Coba lihat muka surat 78. Ala la khaira fi ibadatin laisa fiha tafaqquhin. Laisa fiha tafaqquhun. Wala ilmin. Laisa fihi tafahum. Wala qiraatin. Laisa fiha tadabbur. Dari Sayyidina Ali. Ketahuilah olehmu, tidak ada kebaikan pada ibadat tanpa tafaqquh. Tafaqquh maknanya kefahaman. Tidak ada kebaikan pada ilmu tanpa kefahaman. Nah, yang terakhir. Tidak ada kebaikan pada membaca Al-Quran tanpa tadabbur. Tadabbur maknanya penghayatan. Kita faham maknanya, kita hayati. Kita jadikan panduan dalam hidup sehari-hari. Nah, kita teruskan. Muslim tetapi memiliki sifat orang kafir. Hati-hati. Dia Muslim tapi dia memiliki sifat orang kafir. Sungguh banyak ayat-ayat dalam Al-Quran yang melarang kita bertaklid. Kita disuruh supaya senantiasa bersama dan membela al-haq, yakni kebenaran. Itu sebabnya salah satu daripada 7 vitamin S. 7 vitamin S. Satu di antaranya, suhbatus salihin. Hendaklah berkawan dengan orang yang saleh supaya dapat membimbing kita, dapat menegur kita bila salah. Boleh dijadikan tempat rujukan atau tempat bertanya. Mesti orang itu orang yang saleh. Dia adalah salah satu syarat untuk jiwa raga kita jadi sehat. Suhbatus salihin. Kita disuruh supaya senantiasa bersama dan membela al-haq, yakni kebenaran. Dan al-haq pula adalah segala yang datang daripada Allah, yang dibawa oleh Rasulullah. Ini ayatnya. 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu.
Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Namun demikian apabila kebenaran sudah disampaikan, ternyata jamaah atau audience tak mau terima. Para pendakwah jangan terlalu sedih. Sebab tugas kita menyampaikan saja. Nabi pernah dihibur oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Apa kata Allah pada Nabi? Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan saja hai Muhammad, kebenaran yang aku bawa datangnya dari Tuhanmu, bukan aku reka-reka. Siapa di antara kamu yang mau beriman, silahkan beriman. Tetapi setelah aku sampaikan kebenaran, kamu lebih memilih untuk menolak, kufur, ingkar, silahkan kufur. Kata ulama hadis, kata ulama tafsir, itu hiburan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya beliau jangan terlalu sedih. Tugas beliau menyampaikan saja, bukan memaksa. Tugas pendakwah sama. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah penerus tugas rasul. Tak boleh paksa. Sampaikan saja. Yang dapat hidayah, mereka akan ikut. Yang tak dapat hidayah, kita akan dituduh macam-macam. Sesatlah, songsanglah, wahabilah. Semua itu sebenarnya suara-suara syaitan. Sebab syaitan paling tak suka kita ikut Quran dan Sunnah. Sebab tujuan syaitan adalah untuk memesongkan manusia dari kebenaran. Ingat, ayat 112 atau ayat 82 dari surat Al-An'am, bahwa syaitan ada dua jenis. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa syayatinal insi wal jinni. Musuh setiap nabi, demikianlah kami jadikan setiap nabi ada musuh, yaitu musuh dari kalangan syaitan insan dan musuh dari kalangan syaitan jin. Namrud di zaman Nabi Ibrahim, sampai Nabi Ibrahim dilempar dalam api, confirm itu adalah syaitan insan. Fir'aun di zaman Nabi Musa, Qarun, Haman, syaitan insan. Abu Jahal, Abu Lahab di zaman Nabi Muhammad, confirm syaitan insan. Fahamilah. Oleh sebab itu, Muslim tetapi memiliki sifat kafir. Berapa banyak orang Islam yang melarang bila ada ulama yang bercakap benar. Zaman dahulu, berapa banyak ulama yang mati dalam penjara. Berapa banyak ulama yang mati di tiang gantungan karena bercakap benar. Di zaman-zaman khalifah dahulu. Itu yang Ustaz maksudkan. Dia Muslim, tapi dia ada sifat orang-orang kafir. Tak suka kepada Islam. Nah, yang terakhir. Ustaz sebut saja secara bebas, tapi detailnya Ustaz dah tulis dah. Tapi Ustaz ingat sangat. Ustaz pernah sebut berkali-kali dulu, pada tahun 2020. Begitu juga sebelumnya. Malah Ustaz tulis di dalam juz 30. Tafsir surat Al-Bayyinah.
Surat Al-Bayyinah ini yang diawali dengan lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Ayat 1. Orang-orang kafir, lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin, orang-orang kafir dari kalangan ahli kitab dan musyrikin. Ini memakna orang kafir terbagi dua. Ada ahli kitab yang pernah dapat kitab dari langit, yaitu Yahudi dan Nasrani. Yahudi dapat Taurat, Nasrani dapat Injil. Musyrikin, ini jenis orang kafir kedua, yaitu penyembah berhala yang tidak ada kitab dari langit, yang tidak punya nabi. Sampai hari ini, Hindu, Buddha, Majusi, semua mereka musyrikin, bukan ahli kitab. Sebab mereka tidak punya nabi, mereka juga tidak dapat kitab dari langit. Sebagaimana Yahudi, ada Musa, ada Taurat, Nasrani, ada Isa, ada Injil. Apa kata mereka? Kami tidak akan ikut kamu, hai Muhammad. Kami tidak akan ikut agama Islam. Sehingga datang bayinah, iaitu bukti. Nah, apa bukti di sini yang mereka tunggu-tunggu? Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Bayinah itu ialah Rasul yang diutus oleh Allah yang membaca kitab yang nyata dan jelas. Rasul maksudnya adalah Nabi Muhammad itu sendiri. Kitab yang dibaca oleh Nabi Muhammad maksudnya Al-Quran. Tetapi apa yang terjadi? Walaupun Nabi Muhammad sudah diutus, Quran sudah diturunkan dalam bahasa mereka pula, mereka tetap tolak. Pengajaran yang dapat kita ambil apa dia, Pak Ustaz? Orang Yahudi dan Nasrani tidak terima Muhammad karena mereka selama ini tertunggu-tunggu Rasul terakhir dari kalangan mereka, Bani Israel. Tiba-tiba Allah pilih Muhammad dari kalangan orang Arab. Mereka dengki, mereka hasad. Itu motifnya. Musyrikin, penyembah berhala, Abu Jahal, Abu Lahab, mengapa tolak Muhammad? Padahal Muhammad orang Arab, orang Quraisy. Sebabnya, karena Muhammad tidak ikut ajaran nenek moyang. Karena Muhammad tidak ikut ajaran nenek moyang. Adat istiadat nenek moyang Nabi Muhammad tinggalkan. Nenek moyang suruh sembah berhala. Nenek moyang kata minum arak, berjudi, berzina, no problem. Muhammad larang semuanya. Atas dasar itu, orang-orang Arab jahiliyah tolak Muhammad. Karena Muhammad anti kepada adat istiadat nenek moyang. Nah, sekarang kita coba pelajari dan ambil pengajaran. Ahli kitab tolak Muhammad karena Muhammad tidak sesuku, tidak sebangsa dengan mereka. Oleh sebab itu, bila hari ini datang penceramah-penceramah dari India yang bernama Dr. Zakir Naik, bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi, dan ditolak
oleh orang-orang Nusantara. Padahal kebenaran yang beliau sampaikan. Maknanya pada diri orang Nusantara itu, Muslim-Muslimat Indonesia, Malaysia, Singapura, ada sifat ahli kitab Yahudi dan Nasrani. Sebab penolakannya sama, motifnya. Karena Zakir Naik bukan orang Melayu. Tanpa disadari. Datang penceramah dari Australia, dari London, dari Amerika. Membawa ayat-ayat Quran dan hadis Nabi. Dengan begitu jelas. Ditolak. Maknanya pada Muslimat tersebut ada ciri-ciri orang kafir ahli kitab. Hasad, dengki. Nah, apabila orang menyampaikan ajarannya berdasarkan Quran dan Sunnah, bahwa itu syirik, bahwa itu bid'ah, bahwa itu khurafat. Padahal perkara-perkara tersebut oleh nenek moyang, no problem. Mafi muskilah. Boleh ikut, malah disokong oleh setengah para ustaz. Karena memang dari dulu macam itu. Nah, bila kebenaran yang disampaikan berdasarkan Quran dan Sunnah bahwa itu syirik, khurafat, bid'ah, ditolak karena ia bercanggah dengan ajaran nenek moyang, sifat Abu Jahal, Abu Lahab ada pada Muslim-Muslimat tersebut. Yes. Macam itu cara kita mengambil pengajaran. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita dilindungi dari dua sifat tersebut. Muslim, Muslimat, tapi pada diri kita still ada sifat orang-orang kafir. Sebagaimana yang Ustaz jelaskan tadi. Sudah cukup 1 jam. Semua kita berpuasa. Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla dan kita semua layak mendapat ganjaran penghapusan dosa-dosa setahun yang lalu. Cuma sedikit tambahan. Ada jemaah yang tanya, Pak Ustaz, bukankah kita berpuasa Asyura ini kita kena awali dengan Tasu'a 9 Muharram semalam? Tapi semalam saya ada masalah yang tak dapat dielakkan. Ustaz lupa apa sebabnya. Oh, kalau tidak salah karena saya perlu diambil darah. Ustaz tak faham apa maksudnya sehingga beliau tak boleh berpuasa. Pertanyaan. Supaya tidak menyerupai puasa Yahudi yang hanya 10 Muharram sahaja hari ini, boleh tak saya iringi 10 dengan 11? Ustaz jawab, boleh. Hadis riwayat Imam Ahmad. Apa kata Nabi? Bezakan puasamu, bezakan puasa Asyuramu dengan puasa Yahudi, yaitu dengan berpuasa sehari sebelumnya atau sehari sesudahnya. Maknanya kita gandengkan puasa Asyura boleh one day before atau one day after. Walaupun itu pertanyaan yang bersifat pribadi, tapi Ustaz tidak sebut nama orangnya. Maksud Ustaz agar mendapat pengajaran juga kepada yang lain. Mari kita akhiri dengan doa. Mudah-mudahan doa yang pernah disebut oleh Nabi, 3 golongan yang doanya tidak akan ditolak. Pemimpin yang adil, orang yang berpuasa, dan orang yang dizalimi. Kita sedang berpuasa. Kita mohon. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ya Allah, ya Tuhan kami bersyukur pada pagi ini kami dapat penerangan yang cukup lengkap tentang makna hijrah, tentang makna muqallid, tentang makna muttabi'. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan ya Allah untuk senantiasa berhijrah daripada mengikut secara membuta tuli kepada mengikut berdasarkan dalil, yaitu hijrah daripada muqallid kepada muttabi'. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau Maha tahu bahwa kami saat ini sedang berpuasa dan Engkau berjanji melalui lisan Rasul-Mu, orang yang berpuasa doanya akan Engkau terima dan tidak akan ditolak. Kami mohon ya Allah, kiranya Engkau berilah kami pemimpin yang bertakwa kepadamu, yang takut kepada Engkau ya Allah, yang takut kepada hari berhisab. Jadikanlah pemimpin kami pemimpin dari kalangan orang-orang yang saleh dan yang bertakwa kepadamu ya Allah, tanpa kami menyebut siapa mereka, sebab Engkau Maha mengetahui ya Allah. Pemimpin yang boleh membawa kepada kami atau yang boleh membawa negara kami kepada negara ideal, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, negeri yang amat lagi makmur, serta kami dapat melaksanakan syariat-Mu dengan aman, tenteram, tanpa gangguan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.